to na pieciu. Nie. To padnie równo do kosza, keď padnie ta druga. Keď to na ďalšiu, tak padnie równo do kosza. Patrz, sadzić nam to. Nie możesz przyjść na pytanie. Ano. Wypij to. Ja nie zapnute. A ja sobie można przyjść. Patrzą. Na ciebie to nie widno. Nie, patrz, wypij to. Bo to jest techniczku.